Nos tin tres trekmentu di lòt. Nos tin 30 partisipante, 10 banda. E festival lo tuma lugá na Plaza Betico Croes, dia 2 di mart. E lo kuminsá di 6:30. Tin diferente tent ku lo bende diferente kos. Nos lo saka di kategoria, di tur kategoria, 1, 2, 3, di 4 lugá. Nos ta invitá pueblo kompleto pa bin apoyá nos muchanan na plaza, apoyá tur muchanan i hubenil, infantil. E festival aki nos ta kumpliendo e 21 edishon di nos festival. El a kuminsá na aña 2003. El a kuminsá na aña 2003 ku infantil huntu ku hubenil na 2003 tambe. Komishon Promové Kultura ta den Departamento di Kultura. Na di 2012 te 2005, tabata aña ku 104 partisipante, pero entre 50 i 90 tabata esunnan ku mas nos tabata normalmente i 25 banda.